penal. Kurva, ez messze gól. Mindig nem csak. Puga lagno, složi. Daj malo. Dobro, raca, nazad. Desna to, desna. Joj, jebut. Aha, sada recording. Je ti snima? Ja snimam. Gdje je Goran? Čija ovo kamera? Ja sam trebao biti kamerman. Branko, njega znači moramo snimati. O, na liniji tamo. Evo sad će biti namjenski o sinu utakmicu. Kako sad za mene nešto važi, za tebe ne važi? Vlado, nismo klubi sunce mu jebe. To Vlado. Vodonošaj, snimi malo vodonošaj. Evo. Najefikasniji igrači klupe. Ja gledam i crnaca tamo jada. Sad smo mi trebali igrati. Jo! Uđe da udaramo, ne. Ajmo na Jova sad. Sad ćemo Jova. Jovo ima loptu griječiti, samo ga zajeba ova. Ovo se ljuti kad navija. Pa zato ga judimo i vama sad. Nemoj joj. Gledaj ovo gas. Više kad kum Mešo bude igrao neće sudija nijedan slikat. Kako se zove Ivan Borsov, stari? Pitaj ga, tu je neđe. Prijatelji sporta, dobar dan.
Kreni ga drugi. Daj dresovi. Ostavljaš ti igrat polufinalu? Ja, hoćem. Sutra, sljedeće godine. Ajmo, Deo! Ne mora ovo šator me jebi ovaj. Dedjer ga skin. Pa ispreke se. Ajde. I sada naša sjajna klupa što sjedi i čeka. Čuo ga. Evo ga Jovo! A sad Jovo Golgete! Ovaj mali dobro zna da pada, pazite se. Ajde Jovo! Ajmo Jovo! Sa drugi sidi. Gotov je! Gotov je! Ubit će ga. Zalutao u koronu. Kako korona ovo je sad komisija? Gdje su sali? Evo ovo pošteno nije. Šta je Dani, pušiona, a? Šta si drugo? Evo ti dugi, isklo niko. Šta sam ja rekao, zna da će biti krvi do koljena. Pobit će. Samo još da se pobili bilo bi dobro. Malo, 13 čak, bolest. Nemoj džaba snagu trošiti, a nisi brzi Gonzales. Snimi malo zokne, paša tamo. To moram ja dobro. Kamerman, to ti snimaš za večeras. To se gleda, analizirat se. Večeras na onome sport centru ima da bude. Ko ovo volan djec, ove garavi ove dovede ovdje? To su i uveli. Još sad prelazim ruku. Hoće li imat zato neće mjesto? Neće. Penal! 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 Ko ima auta, Ljubov? Ljubov! Ljubov, stanjajte auta, dobit ćete tikete. Ko ima auta tamo, tikete će dobiti. Ja sam već dobio jedan, nek svi neki. Nina, vozi auto. Treja, vuči! Idi auto, idi svatni auto. Jo, Dejo! Eno je obaj oka ispala opet tikete. Nemoj bolat, stojim tu. Aha, sad kada snimamo kako tikete ljudi dobijaju. Svi bježe čovječe. Ajmo! A, nije ova Snimava tikete. utakmicu. Daj, sedi, brati, Gdje je lopta mogu je? Gdje bi ja to uradio, da mogu stajati? Sport za zube je došao. Jebem li joj majku žvaljavu? Majku žvaljavu juče nam podijeli tikete ko... Jesi ti dobio? Meni za malo. Šta se puniš, sam dobio i... Šta ima veze, trebate. Aha, evo lopta. Ej. Čega ti mala dijeliš? Pa joj, šta ti je naše čeljade, bol. Da je Kanadjanka bila, ne bi dobio ni jedne. Bilo bi morao reći plić. Koji si ga ti sad, mašta? Ovima samo neće da. Ovima ovdje kako. Ko ima ovdje? Nema više niko.
Tamo iza boksa. Tu stan, sad štike dobiti. Gotov je, ubit će ga. Toho Golđija! Zamijenili Rođić nam izbasli čovječe. Već bilo 5-0 da nisi. Zonka tvoja! Ukliži, to legendo! Što dobro Sok što ove kopačke ga gledaj! Stari same! Jebe mu svedeo! To te učio kum Neša! Jesi ga vidio jednu mleku ti? Zamalio za njega rukom, a već mu čaka od face njegove. To, Babane, ajmo! Bravo, Babane! Sudija, ovo je prodana utakmica, šta je ovo? Poništi im gol. Majku ti jebem. I ovoga će se u njih te tući. Ovaj... Jeba! Molim bez tog psovanja. Ajmo Jovo! Čače i majka vas pitam. Viš kako ja? Znaš neko do centra, ja. Tebi je svejedno ili izgubio ili pobjedio? Ma ja, tebi se sutra valja na šiftu na Konobarsku dole kapu da mi pripremiš kad dođem. Sljedeći 10 godina nam priča kako ti. Double, vole. Jarane, daš 5 golova i nek sudija svira kako hoće kad pokaže da si bolji Ami. Gudjeno! Svaka čast. Tu i Laša ne, Maca neš. Jebi ga sad. To je. Sad su vidjeli. Bre, trenije sakrijemo gdje vamo. Gdje navija Jana jebut? Njok. Bre, pazi me ja rekao go. Evo. Čika tata. To li štite čovjek ukide na zemlju. Prcno ga malo i savi se kopri. Dok je vas, ja se ne bojim za nogu, neće lopta proći vam. Hoće Bog, mi se svi tako izmaknemo. Šta si rekao? Da ne biš tako dobio po glavi. A Jarane, upamtit ću ja tebe. Igrat ćeš ti nekad protiv. Ja! Ti. Koliko je ovo ima godina? 28? Plus 16. 26. Ajde Jovo, ajde, mrzni malo! Jov, ajde! Jov, ne možeš pratiti ovdje. Joj ti glavanja jedan. I ona bi sad htjela. Ne diraj buraza. Evo našem čovjeku. Nek zajebava. Svidio kako je prošao? Ono je ništa bilo kako sam ja. Isto me. Prošao je bolje nek ti. Stop moving your hair. What the fuck? You become nice. Nema, svaka čast. Tak ne. Tvoje oči plave. Ima liko mikrofon. Slabe veseli, ja. Bilo je hladno. Danas to Gdje si legendo? Ajde Zoka, to je tvoja vila. Čuj ovo, ja sam mislio 2 gola do sad padaju. Evo idemo, moramo finale gledati. Tu će krvi do koljena biti.
Koliko? Mi se doprijet vratimo. Meni je baš drago što se izgubio. Što do tad jeba? Čekaj 2 i 15. Češ 3 sata. Ićemo. Evo sačka malo još. Gdje je Tonija? Opa. Parararara. O, faul Bolan. Kakav crni faul. To faula nije vidlo. Pa ne mira jebote, dragi. Vam ti pa vrati Miro. Marko, makni se, niste staklani, evo. Eno one za tikete. Jem li on majku rakljavu. Sed! To snimaj ton, moram Maknite se jebote, da vidim. Gledaj, on je... Makni se malo dole, da vidim. Onako. Igraj ti malo, pa onda stoji. Ne vidiš ovo ništa više. Pa šta vrištiš, neko ljut, tebi jadan ne bio. To ne mislim, ne. I gledaj, onoj pantole spali. A imaj tetovažu. Ide rljebat. Snimaj onu. Snimaj onu. Pomalo. Sada vratimo se na Jake naučari ni Snurkijevci nisu nosili. Srđo, ti zapamtio gdje sam auto parkirao? Moraš rotjerat poslije. Ne merem ja kroz bato tam. Nemam lanca. Sve je hinski špicoko. Libor iz Zoku vidiš ti da bi ono... Ja je, evo. Zokini satelita ima. Ajmo Bane! Bravo Golđija! Aha, gas se zove, da ga znamo naći posle. Ljudi moji, ja igram protiv ovih plavi. Znaš koga bi slomio? I onog Andreasa. Ja kad me doživotno zabranili igrat njega bi čolio ga ne bi. Onog 10, 20, 10. Koliko je ono drsko stvorenje, Bog to nije jeo. Dešo, šucaj! Gledaj kako Dejo trči, često plava ide. Ajmo Dejo, ajmo Dejo! Ali sve će Bogom zaletiti mjesto lopti. Gdje si Nemanja jebo? Ne znam jebo, nije stakla. Goranu je Dejo, vrat! Pucaj bola! Vukiba, Dario, aj malo vamo. I ovoj Kanadijara, ali nema definicije. Stakla lako. Jutarni. Ne boj se. Njeme auki, ja smo ponijel sad gol smo sad. Ajde, piti malo vamo. Ajde, sve, čovječ, prostajte malo. Marko, gdje je tvoj tim, Marko? Jel to bolilo, Bane? Brini! Stop! Srbi ili nismo? Smo Srbi ili nismo? Jel ono onaj kako ste? Nas je ona čupa, jes? A prvo, koliko ona čovjek njega da kad je njega kuta. Kad pretap kuva si. Prečka! A, dragi Bože, jel moguće? Da se pati na modnu pistu. Thank you. Uvijek jedna neđe kod gaj bilo. Nemoj ti nam gledati. Oni gori bio repio,
gubčin, čuč. Kad ćemo cigaru poručiti, ja ću poručiti, kad ćeš ti gledat ko šprapa, ne mogu to pričati. Ja! A to je. Aha, to Nešov! Ima sudija sad vam. Dobro, tako je. Zatvori, malo se povjerte, zatvori, nema. Paco, jadan i ne bio to, petom daje gol. Tačka, frizurom to odmah uleti. San, kakva je utakmica posljednja? Jednaki juniori, pička materna, sve nas. Ova nije naše gune. Zatvori, izađi. Nemoj spodarko, izađi. Desno, bravo. Ovdje sve vam tu okru. Čekaj da se... Pametna rodnica sve tamo. Pa ti pljuj onda dalje. Dam te još. Nema snage. Ne, sad pauzi da. Evo. Ne, kad moraš ljušti. Ovo isto, ja, zato je to govor, kad smo to otvrći. Say hello, you can see people from high school, eh? Oh, yeah. I svi kako smo mi igrali, ja sve te što izgubiš mu najka. A mora uvijek neko izgubiti. Loše igranje, zašto je Ne može da si da to, što nismo znali. Mora neko izgubiti. Mora neko. Nešo je previše, počeo svađa se tamo sa... Čuva kasetu. A glupo kad prekineš. prekinem ga. Kao Minijući i Dolan. Napadi ovo! Ble. Bu! A ko će drugi nego Bojan? To čupa! To imenjače! To čupo! Igraj, Deo, igraj! Uvijek su Bojani najbolji bili. Jebo mater, ako ne. Da sam ja odmah... Ko bude vodi, ja za njega nadam. Ušla je nada. Kolike noge ima i opet jedno spadaju. Štucne, vidim. Pa ne mogu držati noge na olike buke. Snimaj, brat. Snimaj, jebot. Baš bajlo. Odmah održi. Neka je. Razbiraš ih. Da, isto java. Još koju loptu radim. Nek prijavi na inšurencu.
Hoćeš ti sinoć da igraš kolo? Eto, idem. Boš kisik? Ja! Ja na nešto mislim. Još, idem. Daj u krivu. Hajde neki djel. Boban, ajde, hoću govola, ajde! Dao je Boban go. A nije još. Nisi ga priznali? Dao juče. Ne mogu ja će Pa snimat. nisi priznao, ti ne možeš se javljati, ti sam juče davo. Dosta. Ja sam juče. Vidio znam i bataljom, ma ja. Mogu je dat gola kad niko ne izem doda. Moramo sve timur da igram. Ne blej. Sa Nešom si igra. Ja s Nešom, pa to ti nije timur jebe. Ja juče sam se upisao loptu, to mi mora dat gola. Ovako nema. Trebao si dan? Danas ne mogu da snimim. To, Branko! Gdje da spomenu? To, Branko! Dođe, gleda ovo što vidi njegov džip u odstranu. Vataj to golmana, jebem ti golmana u krizu, ako to ne može uvati ruke, majke. Ajde, ne radi. Kaj ne radi, bez tutra. Evo dođu kad gledaš, kad ništa tu u treningu, vidiš da Gdje si ti sad kad nema gdje se ruka leti. Frat je bio. Pravno trdno, vidiš ono, gdje meni treba, kako. Znaš, da, pa. Šta će ovo mi ne zanima?